Segala jeunèh pujoe mandum woe keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neubi nikmat sehat, neubi keuseumpatan sehingga geutanyoe malam nyoe ka beurada di lam teumpat nyang jroh, teumpat nyang geutanyoe banggakan, geutanyoe cintai, yaitu di dalam dayah Al-Huda Malikus Saleh. Semoga Allah sampaikan rahmat dan salam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Keutakziman lôn tuan kepada Yang Mulia Al-Mukarram gurèe geutanyoe Abon beserta keluarga, kepada gurèe-gurèe lôn tuan, teungku-teungku, staf pengajar, dewan guru, baik teungku nyang agam, meunan cit teungku nyang inong, nyang lôn tuan muliakan, Teungku Imum, Teungku Keuchik, Tuha Peuet nyang na di Reuleuet Barat, Reuleuet Timu, adik-adik meumandum, santriwan dan santriwati nyang mantong aktif beulajar di sinoe, kepada para staf pengajar, dosen Unimal, na sinoe ureuëng nyoe kah? Na doktor-doktor, mudah-mudahan di samping droeneuh neutransfer ilmu di universiti nyang droeneuh beulajar, juga neumengajar di sinoe, saboh harapan. Lôn rasa kon hanya harapan lôn, harapan mamandum gurée geutanyoe, Ahlu Sunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah, tetap utuh, kokoh di universitas nyoe, di Aceh Utara dan di seluruh Aceh. Terima kasih pada panitia nyang ka neupersilakan lôn tuan untuk, walaupun mau'izah, tapi lôn kon mau'izah. Leubeh lôn jak silaturahmi ngon Abon. Sang leubeh 5 thon nyang ka u likot. Meurumpok ngon Abon sigoe bak rumoh putra droeneuh sinoe, anggota DPRA Partai Aceh, Teungku Azhari Cagé. Nyan meurumpok ngon Abon, karab gadôh lam ingatan lôn. Dan telepon lé Abon. Gohlom that ingat lôn nyang trok. Dudoe lôn tanyong bak Teungku Azhari. Bukan, karena kebetulan ngon Teungku Azhari meusaho watée lam buat di Ulèe Titi uroe jih. Meusapat-sapat. Saboh almamater lôn tuan ngon Teungku Azhari di dayah Ulèe Keuchik. Sabab ilôn meunyoe kon lam dayah han lôn tem tausiah. Nyoe lôn peugah laju. Meunyoe kon lam dayah han lôn tem. Sayang lôn pakon lôn peugah nyoe, lôn takot geusiwa moto, geurental moto, meunyoe hana moto droe geujak. Kadang meunyoe tapeugah ngon telepon hana mangat, tameurumpok langsong. Hana lôn tem jak lôn. Meunyoe kon lam dayah, hana lôn tem jak. Keucuali neuyue jak lé Abu Mudi. Nyan meunyoe Abu Mudi yue jak, lam peureudèe sikèe lôn jak. Nyan pat na peureudèe sikèe nyang na keurungkong tungka deungoe, jak ceuramah lôn jak. Neuyue lé Abu Tumin, neuyue lé Abu Kuta. Geuyue lé ulama-ulama mandum, nyan hana meucih beurangkaho lôn jak lôn. Tapi meunyoe kon ureuëng nyan yue, selain daripada lam dayah, nyan lakèe meu'ah. Nyan, payah tapeugah siat dayah nyoe, sayang. Tuan na nyang ureuëng pernah na nyang dari Aceh Timu geujak. Padub na habéh watèe bak geujak, dub na habéh miek moto geuh. Trok keunan ka lôn tulak, han lôn tem. Ka. Alhamdulillah. Nyoe hana sehat. Peue ka alhamdulillah hana sehat kon? Alhamdulillah, dayah geutanyoe ka beurumur padub thon? 6. Muda that mantong. Gohlom balek nyoe ureuëng. Peue takheun nyoe 6 thon? Murahek. Balita basa nyan, basa geutanyoe kiban? Murahek. Murahek. Ata geutanyoe kan na padub-padub boh proses kehidupan geutanyoe. Nah, geutanyoe diawali dengan alam sulbi, kemudian alam rahim, dari alam rahim nyan itu janin geukheun, watèe ka lahé mantong ubit-ubit geukheun geutanyoe sabi, nyoe nyang inong geukheun sabiyah, meningkat daripada sabi, nyan geutanyoe mumayyiz. Iék daripada mumayyiz, geutanyoe murahek. Jadi dayah nyoe barô mumayyiz nyoe usia. Tapi alhamdulillah lagèe nyoe nunggu. Mudah-mudahan nyoe kon neupeulurong lé Allah. Feeling lôn lagèe nyoe suasana dayah umu barô 6 thon. Insya Allah kon neupeulurong lé Allah. Kon neupeulurong. Ata nyang yo neupeulurong. Ka lagèe nyoe neubi lé Allah tu, mungkin tafaul lé Abon. Neucok tafaul. Neucok tafaul neuboh nan Al-Huda Malikus Saleh. Tafaul ngon Sultan Malikus Saleh. Ya. Ka lagèe nyoe sari nunggu. Alhamdulillah. Berarti pagar benteng Ahlussunnah wal Jamaah nyang di samping kampus ka kokoh. Alhamdulillah. Nyoe karena di samping kampus kebetulan na Pak Dosen inoe ka. Kon lôn neuk tasung nunggu. Adék-adék lôn lam dayah, beuneuteupeu cit seujarah. Droeneuh doktor-doktor, adék-adék lôn nyang jeuet keu dosen, ileumèe leubeh droe ngon lôn, umu tuha lôn, lôn ka 54 umu. Lôn neuk peuceukat bacut keu Unimal nyoe. Peran ulama dayah Peuran Rabithah Taliban Aceh nyoe cukup rayeuk dalam proses peuneugrian Unimal. Inoe tamah L inoe, Unimal kah? Meunyoe awai Unima. Ziyadatul huruf tadullu ala ziyadatil makna. Sebab kai negeri. Peuran ulama dayah. Huda. Ayah Sub ban woe inoe. Himpunan Ulama Dayah Aceh, Rabithah Taliban Aceh salah saboh daripada elemen nyang na di Aceh yang tak kalah besar perannya untuk menegerikan Unimal. Nyoe ban teupeu. Lôn secara pribadi, kebetulan watée lam proses peunegrian Unima, lôn mantong keutua Rabithah Taliban Aceh. Kon Taliban Afghan. I gob rajin ni, ka neubi keberhasilan lé Allah. Di Aceh di bagian cong ujong mandum. Ban da peugah teuma. Di Aceh roh tapeugah nyang han ék tapeubuet, roh talakée nyang han ék taba. Ka ya? Tapeugah nyang han ék tapeubuet, talakée nyang han ék taba, keu leubeh di Aceh meulagée buya tambu lé ka manyét hu. Bék beungéh nyoe. Pernah, Teungku, lam siminggu dua goe lôn jak meuhadab Presiden Republik Indonesia, Gus Dur. Dua goe lam siminggu. Jak Prof Hadi, nyan nyang gét ingat lôn karena gaya rektor, juga Doktor Iskandar Zulkarnain. Mungkin neuturi, meunyoe droe dosen turi. Jak. Ilôn mantong di Jakarta, ureuëng nyoe awai geuwoe, lheueh meurumpok ngon presiden geuwoe laju. Antée lôn woe u Blang Bintang, ban lôn treun peusawat, ka na ureuëng nyoe, nyoe payah tabeurangkat lom tu. Peue tabeurangkat? Harôh meurumpok lom nyoe ngon presiden. Oh, meunan bajée-bajée ka lheueh kamoe bloe laén, nyoe tah neukirém ju u Ulueng Bata. Keuneuk hana gohlom Ulueng Bata, simpang Surabaya bak kantô Taliban. Keuneuk ék peusawat, lôn telepon Aris Junaidi, nyan ureuëng Gus Dur. "Mas, saya mau menghadap Gus Dur." "Oh, boleh, nanti kalau udah sampai ke Cengkareng, telepon." Ka trok. "Hotel mana istirahat?" Trok bak hotel, telepon laju. "Kita diterima sama Gus Dur besok pagi. Kita diterima sama Gus Dur ba'da maghrib." Sehingga sigohlom Gus Dur lengser, tinggai keuneuk gri treuk, tinggai keuneuk jak. Seandai jih Gus Dur hana lengser, Gus Dur nyang akan resmikan peunegrian Unimal. Peue nyang kamoe peugah bak Gus Dur nyan? Salah saboh, ata kan payah udeb lam donya nyoe kan sandiwara. Ikat meusandiwara, itu kan jeuet jeuet meusandiwara. Nyoe lakée meu'ah bak droeneuh ureuëng GAM. Sang meunyoe inoe hana peue lé tapeugah, meunyoe awai pantang. Maka hék dicit bak tapeubèrèh ureuëng nyoe awai nyoe kah? Kiban tapeugah? Ladôm otonomi ngon ekonomi han beda ureuëng nyoe. Tapeugah ekonomi, geupeugah otonomi. Ka hai tapike nyan. Kiban tapeugah teuma? Hai tapike nyan. Bireuen ngon Beureunuen saban cara baca. Lah laju. Pane tapike? Meutuléh maritim, ipeugah marinir. Boh peue tapeugah teuma, kiban tapeugah, aneuk peumon droe di sini. Hah? Nyoe hana awaknyan pih hana cit geutanyoe. Itu nyang carang-carang cit ka tatu'oh keudroe ka. Nyang le akai geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe lét bui hana tem. Oh, roh bui lam taran, jak geulang tumbak. Nyan akai ureuëng Aceh. Geupeugah ju ban lôn takat bak dada, keuneuk ngon ka roh lam taran, hana meulam punggong tamong tumbak hai. Picro na. I gob lhèe boh meutuha meupuyoe lé. Bai plueng sigoe ka rhot lam meutuha nyan lom, ban lheueh bui. Meunyoe lahab darah keu lé ureueng. Nyan hana pat tapeujah. Meunyoe hana awak nyong hana otonomi nyan, dana otsus nyan hana. Nyan payah syukur cit keu awak nyong. Payah syukur. Payah terima kasih. Man inan Payangan Tinoe kiban teupeugah tu. Jadi, walaupun dudoe ulama nyoe ditanda tangan lé Megawati, peunegerian jih di Mesjid Raya. Meunyoe hana rhot Gus Dur, Gus Dur nyang jak keunoe. Kamoe peugah, meunyoe neutek, meunyoe, nyoe lôn peugah, nyoe ka jeuet peugah, meunyoe teuh han jeuet peugah. Meunyoe neuresmi ulama hana ilakèe merdeka lé ureueng. Mampu tayong teuma meunyoe nyan tapeugah. Awak nyan jih han jeuet deungoe. Di awak geutanyoe pih han jeuet deungoe peugah hana merdeka, ka nyan watèe nyan. Di Jakarta han jeuet merdeka, di awak geutanyoe merdeka. Han jeuet merdeka, merdeka, han jeuet merdeka, merdeka, han jeuet merdeka, merdeka, han jeuet merdeka. Hai dah pikir dia. Ya. Soe keuneuk peudamé nunggu? Sidroe peugah han merdeka, sidroe peugah han jeuet. Nyan sabe-sabe hana alasan. Kon bah merdeka, han jeuet. Nyang keu Jakarta. Hai pakon han jeuet, han jeuet, han jeuet, han jeuet, han jeuet, hana kon-kon. Walau barang kaban han jeuet, kon lagèe nyan ureueng nyoe. Bagah-bagah meuseumangat Gus Dur. Abu Panton almarhum Allahyarham telepon lé. Lheueh kamoe peugah bak Gus Dur, yue peuyakin bak Abu Panton. Sabab meunyoe Taliban nyang peugah keu aneuk miet, kadang-kadang jipike keu aneuk miet. Ata geutanyoe keu na remeh keu aneuk miet. Teuma jih han jeuet ciremeh keu aneuk miet. Lagèe ureueng meunoe ladôm remeh keu budé rakitan. Alah, meubudé rakitan pih. Bèk neupeuremeh aka rakitan nyan, meunyoe keunong bak talak keumah di si. Rakitan, rakitan ni keudeh, meunyoe keunong bak talak sinan ipeupa utak lom. Telepon lé Gus Dur, lé Abu Panton keu Gus Dur. Sehingga negeri Unima nyoe. Nyan adik-adik nyang kuliah bak Unima beuneuteupeu. Ka lôn tasung ngon tanyoe. Lillah ka lôn tasung, ka lheueh peugah, oh, droen jak peugah-peugah. Ka seujarah. Seujarah fét. Meuheueng, tabeue masén. Nyan harôh tapeugah. Na saboh komitmen moral nyang tidak tertulis. Nyoe nyang peureulèe beuneuteupeu lé droen lom. Pakon Rabithah Taliban Aceh watèe nyan lôn sebagai rais am, pakon Abu Panton sebagai ketua HUDA Himpunan Ulama Dayah. Berseumangat that untuk berjuang supaya negeri Unima nyoe dinegerikan. Lôn piôh inan that, lôn peugah na sidroe treuk tokoh Aceh nyang paleng le jasa. Nan teuh soe? Farhan Hamid. Unima hana perwakilan, hana kantor perwakilan di Jakarta. Antai berbicara tentang Unima bak ruang Farhan Hamid, ya. Ilôn apa lôn nyan? Adik sepupu mi lôn. Gaya ureueng Pan. Pan, kon, tapi kayang kon Pan partai anti nujoh kon. Farhan. Rayeuk that jih jasa Farhan Hamid untuk peunegrian Unima. Ka, pakon HUDA Rabithah Taliban Aceh cukup berseumangat melobi pemerintah pusat supaya negeri Unima nyoe dinegerikan. Na saboh perjanjian moral yang tidak tertulis. Nyan jeuet neutanyong bak Prof Hadi. Walid Marhaban Bakungan. Nyan Walid inoe teungoh sakét teungku. Meudoa. Opname di rumoh sakét Tapak Tuan. Meudoa Walid beupanyang umu beuseuhat keumbali. Karena nyoe Universitas Malikussaleh lam catatan Ibnu Batutah, Malikus Saleh nyoe adalah sidroe sultan nyang berakidah Asy'ari Maturidi dan bermazhab Syafi'i. Kamoe meupeugah Bapak Rektor, gohlom prof watée nyan. Pak Hadi, Malikus Saleh nyoe beujeuet keu benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Neupeuturi soe Malikus Saleh bak mahasiswa droeneuh. Nyoe bék lheueh boh nan Universitas Malikus Saleh. Keuneubeuet peusalah-salah Malikus Saleh. Universitas Syiah Kuala. Keuneubeuet. Kan huköm nyang neukeubah lé Teungku Syiah Kuala ipeubuet. Nyoe lakée meu'ah. Meunyoe na alumni Syiah Kuala. Meumakam Syiah Kuala hana itupat. Ka hana itupat nan, nyang ka peugah hareuem ziarah kubu lom, bam tapeuduek. Ureuëng aja. Nyoe ka puléh bacut. Hah? Universitas Islam Ar-Raniri. Ar-Raniri ureuëng basmi salek buta Wahdatul Wujud di Aceh. Dua goe geutamong kali peurtama Ar-Raniri u Aceh untuk geubasmi salek buta Wahdatul Wujud hana hasé. Pakon? Karena Wahdatul Wujud salek buta nyoe ka menyatu deungon kerajaan. Baca sejarah. Geutamong kali keudua baru hasé tu. Jadi Syiah Kuala Malikus Saleh nyoe kon ureuëng liberal. Kon ulama liberal kon. Ulama yang komitmen dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, As-Sufiyah, mazhab Syafi'i. Nyan keuh wahai adé-adé lôn mahasiswa, mahasiswi nyang beulajar di Universitas Unimal. Karena perjanjian moral yang tidak tertulis nyan keuh, maka kamoe meubela, meukeureuja mati-matian, tamong bak Gus Dur nunggu. Watée nyan ku mangat tamong lam istana, meunyoe geutanyoe dayah. Meunyoe kon Gus Dur meusoe-soe tamong istana. Ilôn hai ilôn bileueng meunyoe tamong istana nyoe. Biet-biet hai ilôn bileueng. Watée nyan sang ka le tamong istana ngon lam meuseujid. Jak. Pernah ilôn teuh beungoh-beungoh nyan. Lôn bak jaroe blah wie Gus Dur, mat jaroe ganyang. Tis. Tis nyang tokoh adat Papua. Blah wie. Mat jalan-jalan pagi ngon Gus Dur. Sira jalan pagi nyan culok lé ku lima, culok lé. Sabarlah, pasti kita negeri. Boh peue sabar-sabar itu kan susah tu. Eh? Meunyoe gohlom keu negeri kan susah-susah cit. Walaupun dikhém-khém, teuma peue teuma dikhém-khém nyan. Eh? Ha, kan, hai meunoe lagée ureuëng keuneuk peusunan, geukhém ka ya, geukheun lé ureuëng tuha, peue khém nyan. Ha? Klik ureuëng keuneuk peukawen, khém ureuëng keuneuk koh boh keu laén. Ureuëng keuneuk peukawen ni klik, tapike klik ka beurokon ka. Malam meublek-blek ni meuta, tapike tamong burông rupanya kon. Ha? Ingat keu cubang, meunan si agam. Ha? Sapeue hai ék ilée ka? Pane ék teuma greuek, boh dak deuk kan keubu grah kan keu ie. Peue ka ujeuen? Ata ka meunan tanyoe. Ilôn susah lôn. Peue susah. Meunyoe ulama hana jadeh peuneugrian, susah. Maka dalam komitmen lôn ulang lom karena Universitas Malikussaleh menjadi benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Wal Jamaah. Ilôn hana lôn tu'oh adik-adik lôn nyang kuliah sinan. Adik-adik lôn dosen nyang mengajar sinan. Peue na geupeurunoe Ahlussunnah Jamaah sinan hana muphom lôn. Hana pernah na undangan. Hami untuk kuliah umum, syah jeuet lôn, ilôn meunyoe nyan ayah su. Ilôn adak moto, ilôn grader. Beko. Pane na jak ateueh jalan aspal. Tapi nyang krok jalan hingga aspal beko. Ha, nyang peusare nyan grader. Oh lheueh jalan aspal, beko-beko payah ék cuma laén nyoe keuneuk jak. Ambileh kan beuna hak paten keu beko ka jak aju. Hanjeuet, gimana peugah teuma? Biasa geutanyoe teungku. Bit. Tangoe uroe nyoe gohlom lôn gila kampus Unimal. Nyoe keuh barô lôn gila kampus Al-Huda Malikus Saleh. Takira nyan nyan laju. Daleh pih saboh pageue meubahu laju takira. Nyan keuh seukilas tu. Jadi, bèk ipike lé ureueng awak dayah si anti keu jak sikula. Ka meunan imek beurokon. Hana anti di keu sikula geutanyoe teungku. Hana. Galak lé keu ureueng jak sikula. Cuman nyang na, nyang jeuet keu masalah, nyoe meunyoe na pak guru, nyoe na keupala-keupala SMP kadang, nyang jak ikot-ikot beuet bak Abon, mungken ka lheueh neupeugah lé Abon. Barô lawét nyoe na sikula SMP Aceh, na sikula SD MAN, Aliyah Aceh, meunyoe tajok aneuk teuglah peureulèe im. Nyoe beurokon ka hana. Tajok aneuk bak SMP hana glah peureulèe im geutanyoe. Han. Nyoe peungalaman lôn, lôn peugah bak droeneuh. Na peureunah ilôn lôn peubeuet ureueng. Majelis taklim. Hai geutanyoe kan teuntang cara manoe wajéb. Nyang lôn peubeuet ibu-ibu. Hai jih tapeugah aju, cara manoe junub, cara manoe haid kiban nyang beutôi. Wajib meratakan air sekalian tubuh. Keu ék nan sagai, ék nan muphom. Nyang peunteng ureueng meunyoe manoe junub, manoe haid, ka abéh ka lheueh meusampoe ôk-ôk ka seuleusai. Hah? Peurumoh lôn seunom, boh lôn beudôh, ka gadôh tabeuklam. Rata lôn piek ka lôn peugleh, ka beureuséh trok bak uram, ka seuleusai. Hana muphom lôn, oh, tasurah gitu lagèe na roh lagèe surah lam kitab. Bana jeuet teuma ideungoe lé gob sang-sang babah lagèe babah rot. Peugah aju lagèe na. Oh, tapeugah lagèe na, tahe geuh mandum. Tahe geuh. Ata geutanyoe nyang inong-inong nyoe taulang sigoe treuk surah. Ié nyang wajéb tapeutrok ié geutanyoe kan wajéb tabeukeunong ié anggota nyang lahé saboh-saboh watèe. Di geuduek ureueng inong geuqadha hajat, geukalon lam keumaluan gobnyan, ék na nyang deuh. Nyan ék nan keumbit tamong ié, beukeunong ié, hana muphom ureueng nunggu. Sidroe ureueng inong geuklik ro jih mata geuh. Ro jih mata. Han geuteujeuet tanyong lam icong balèe nyan dudoe geujak u rumoh. Gohlom na, gohlom lôn peugah dayah ilôn watèe nyan. Jadi kiban teuma tu watèe nyan peue neupeuyö kamoe? Peue ubé buet? Hai ubé buet, pane lôn peuyö-peuyö droeneuh ilôn. Basyira wa nadhira nyan urusan Rasulullah. Teuma baki, teuma seubayang kamoe, hai seubayang hana sah. Ban hana sah manoe junub, hana sah ka seubayang. Malah hareuem lam. Keu nyang peusoalan, ureueng inong watèe hana beutôi geumanoe haid. Ka putôh haid. Kan wajéb meusuci. Ban geumeusuci, wajéb seumayang. Watèe hana beutôi cara meusuci, han geuseumayang dosa geuh, geuseumayang pih dosa. Maju keunak, mundur keunak. Nyan adik-adik, ilôn yakin lôn. Meunyoe hana ya beuet lam dayah, neucit tanyong bak ngon droe nyang hana ya beuet lagée droeneuh. Ikah kiban ka manoe hit. Mubalom laju. Quran 30 juz ya pai. Mupeue surah, mupeue ayat. Pantang takheun bacut lé geutôi sambong jih. Hana muphom. Nyan nunggu. Ilong aneuk miet dayah balong nunggu. Ilong mata. Hana muphom cit. Hana lôn peugah lam umum, lôn hôi sidroe, tanya kiban kah ka manoe hit. Ipeugah nyang hana, nyang manoe balek kah. Alian tugaih kah yak peunoh ngon nyang ka teuka buleuen. Peunoh. Trok bak lukôm pakèk mukena nyan gohlom teuntèe beutôi. Syukur that adik-adik lôn, droen nyang inong-inong na lam dayah. Hana beutôi dum lukôm. Lukôm meuhai-meuhai tadi. Oh, ka brat. Ka, boh duek beuteunang. Teunang, beuteunang. Jadi syukur that. Bahagia that. Geutanyoe nyang neuiradah lé Allah sehingga rhot keunoe lam dayah. Maka adik-adik lôn mandum, bèk neureuncana plueng. Nyang inong-inong lagèe nyan cit. Teuma ureueng inong laén ngon ureueng agam nunggu. Sabab na lôn awak inong adak jak sikula na SDDK, Sekolah Dang-dang Kawin. Ha, mungkin pembantu abon, ketua umum, ha? Rais am, nyan trok ureueng inong jak beuet keunoe nyang kon tamat SD. Ban eu sang nyoe ka tamat SMA. Nyan neutanyong laju. Nyoe reuncana kiban? Peue ka na tunangan? Gohlom. Ha, nyan jeuet tapeurunoe fanoe lawalu ju dhamma raf'un bari di hadapan. Sabab gohlom na tunangan. Nyoe kiban? Nyan keuh Abu na kaôi jih beuya beuet. Ma linto barô pih ka trok. Ma meuhana ya beuet nyoe keuh hana glah kaôi teukôi teubiet nyan tiep malam treuk. Hah? Kaôi ya beuet. Beuna ya beuet. Man padum na trek meuko hana geupeugah dum na trek beuna ya beuet lam dayah. Nyan bèk lé nyan peurunoe fanoe walu hana peureulèe nok keu jih. Ijih nuga peureulèe uroe treuk keupeue tajok nok. Nyan peubeuet laju, nyoe kitab Arab Uqudul Lujain. Peurunoe cara taharah. Peurunoe cara meusuci, cara meuwudhu, cara peusuci eungkôt, cara peusuci pakaian nyang meunajis. Nyan mantong. Cara khidmat keu suami, nyan beubrat tapeugah. Meunyoe ureueng agam seumeubeuet. Nyan surah matan hana peureulèe panyang itu nyoe. Ha, kewajiban istri terhadap suami. Nyan matan bacut mantong. 2 jam habéh surah nyan. Ha, pokok jih habéh. Ata lam Uqudul Lujain habéh. Ureueng inong beuneuteupeu lé droeneuh, meuhana idhin suami, hanjeuet geuteubiet rumoh. Walaupun geuwoe bak ayah sakét. Bèk ilèe sakét, meumeuninggai hanjeuet geuwoe, meuhana idhin suami. Nyan tameudeuh dong itu. Ureueng inong nyoe beuneuteupeu, maka basa Aceh kheun peurumoh, padahai po rumoh, arti jih cit duek i rumoh. Hah? Habéh-habéh san tasurah. Ya Allah, tiga apa? Dah. Ha, nampak duek je ureueng droe ni. Nyan saboh hai cit geutanyoe, Teungku. Lagèe geutanyoe nyang ka jeuet keu guru, Teungku. Eh? Oh, tasurah taisir, ha? Taisir akhlak. Taklim muta'allim, bak adab murid keu gurèe han tapiôh-piôh tapeugah, cukôp panyang. Panyang that surah inan. Tapi ban trok bak adab mualem keupada muta'allim ka kureueng idéh. Kheun matan surah meunan-meunan, wallahu alam. Nyan hana beutôi cara. Hana beutôi cara. Hah? Hana beutôi. Ka. Neuduek aju, neuduek aju, hana peue. Bah ujeuen keudeh. Padahai watèe lôn uroe ni. Padahai ngon ujeuen. Adék-adék lôn santriwan dan santriwati. Saboh. Nyoe sebagai naseuhat pih takheun. Neupeugah lé Nabi Isa alaihissalam. Nabiullah Isa, Masih, qalal Masihu alaihissalam. Isa. "Innakum la tudrikuna ma tuhibbun illa bisabrikum ala ma tukrihun." Engkau tidak akan engkau dapati sesuatu yang engkau cintai kecuali dengan kesabaran kamu terhadap apa yang kamu benci. Ka? Han tareumpok saboh cita-cita nyang geutanyoe galak, kecuali nyang tareumpok ék na ék saba geutanyoe dalam rangka berjuang supaya nyang galak nyan beumeureumpok. Nyoe idéh tabeuet 2 thon beuka tamat mahli. Nyan hana nyan. Bak adat. Nyoe neubi lé Allah jeuet ilham. Mai lagèe nyoe jareueng ilham bak geutanyoe. Ureueng pih meurumpok ilham ka meunan-meunan até ka gleh that. Ék na keusabaran droeneuh duek lam dayah. Nyoe bèk biôk meukurab ka klik. Meukurab nyan hai adoe meutuwah nyan cilang kanan keu geutanyoe dayah. Meunyoe hana meukurab dayah beuet u dayah nyan ka kon nyan. Cit meukurab. Adak kamoe beuet neusindeng bak abon. Nyan abon ya beuet u lam noe, neumanoe lam krueng lé abon. Ilôn hana lôn beuet lam noe. Nyan ié krueng lam noe, meunyoe taboh sabon hai beudôh busa. Cit nyang bak abon nyan. Ié krueng lagang ié. Bak dayah budi, han beudôh. Taboh sabon, peue luk tapakèk. Peue sabon jih tapakèk. Han ibeudôh busa, meuklèh keudroe. Saba. Nyoe biôk sakét, ka telepon mak, ka tipèk koyok, meuteumé brat that. Han keumah lagèe nyan nyan. Lam dayah, dayah tidak mencetak kader-kader yang cengeng. Santri dayah, santriwan dan santriwati harus tangguh. Harus militansi yang tinggi, yang kuat. Hana meunan-meunan. Seumangat ureueng beuet nyoe beuluwat beuhebat, beukokoh. Bèk seumangat tempe. Keukuatan lagée keukuatan ayam potong. Hanjeuet. Na deungoe adék nyang inong-inong? Nyoe bék teuntée neuyue kheun kitab lé Abon. M, M, M. Lam rueng igoe su nyoe. Kheun laju, salah ka keu salah. Makna beujeuet. Watée lôn beuet na awak, watée lôn Samalanga ka. Jadi, ipeuron ju, wa zakaral musannif dan zakar musannif ibu mana. Ka pangéh si gam nyoe. Hai pakai, hai lôn hana kupeugah nyan, zakar musannif kupeugah. Hai, hana kuboh makna ilôn. Weh dan zakar musannif, zakar musannif, padahai zakaral, meudeh ka menyebut oleh musannif, dan zakar musannif. Oh, ka paléh ka. Na ureuëng, ah. Maka macam-macam pi ulo awak geutanyoe, ah. Jadi, ingat, lom na keusabaran geutanyoe teuhadap peunderitaan nyang tahadapi, nyang taalami lam dayah deumi untuk teucapai cita-cita, lom na akan neupeutrok lé Allah cita-cita geutanyoe. Maka adék-adék lôn beuet beutreb. Awak inong-inong magun keudroe. Na nyang cok rantang. Lam kama na AC? Hah? Peue AC, mita situ mantong po-po droe. Hanya Lôn peugah, meukurab, meu-ék mata. Nyan biasa tanyoe lam dayah, nyang bék meudungki. Nyan hase nyan, nyan miteubiet, nyan, ha? Boh, susu cap teulinga nyan meuganggu gob. Nyan biasa. Magun, magun keudroe. Leubeh-leubeh nyang inong. Ka jeuet meunyoe meurumpok suami droeneuh ureuëng kaya na pembantu i rumoh. Nyang bagian masak ka na ureuëng, nyang bagian rhah bajée ka na ureuëng, nyang bagian siram bungong ka na, hai, linto kaya. Ata di ureuëng inong pih bang kaya linto kon kacamata-kacamata itam, silop-silop beugata manyang cingklot. Eh? Anté jak ka lagée keudidi bak tiong neuheun. Sabab linto kaya. Eh? Tas tejek saboh. Eh? Bayan. Hanjeuet bloe, boh apel hanjeuet bloe, ata bak simpang keuruku. Hanjeuet i Medan bak supermarket deh. Pepsodent han lagoe ata bak kios inoe. Aneuk ureuëng kaya. Ka kaya lakoe, ban gasil lakoe, silop-silop cingklot ka jeuet keu kayée magun. Tas tejek ka teurasi dalam. Dayah hana meunan geudidik ureuëng. Bék adék-adék nyang inong, bék. Ata nyang brat peunampilan bak ureuëng inong, kamoe agam that meupike nyan. Di gata nyang brat-brat that. Tanyoe ureuëng inong? Ya. Hai brat ureuëng inong tanyoe. Tinggai ateueh halu pampeuen. Lakée meu'ah. Nyan bak jak kuliah Malikussaleh basa-basa jih hana jeuet lé. Até ya. Sabab na ngon gawak Medan. Geuwoe ngon makcik geuh ka hana trok bak Rambagong, hai dong kheun. Basa Indonesia pih hana Rambagong, kheun Rambagi. Ata ureuëng inong nyang brat-brat that. Peunampilan nyan bak ureuëng inong nunggu, oh taeu kah? Oh taeu peunampilan sang-sang paleng kureueng ya hai keupala dinas. Keupala dinas. Camat paleng kureueng ya hai. Oh tapareksa bagian angkatan udara ureuëng EU. Peugah haba leuka-leuka cahye saré. Ureuëng dayah hana geucetak model-model nyan. han jeuet ôn jaloe troh kapai. Hah? Geutanyoe dayah bèk Teungku ya agam, han jeuet nyang taôt jaloe ôn tatroh kapai. Bèk, tawadhu, meureundah diri. Leubeh-leubeh ngon ureueng tuha, ngon gurèe geutanyoe. Hana meucéh gurèe dayah, adak gurèe nyang peurunoe. Jameun masa lôn jak sikula hana budi Teungku. Droen jak sikula peue ta ini budi. Di kamoe hana jameun nyan. Adak Abon hana si tiga seukawan. Na teuingat jameun tiga seukawan sikula min? Na teuingat na? Tiga seukawan. Leman, him, rahim, karim, lihat sarang burung. Nah, di kamoe nyan jameun. Nabi kita, Nabi Muhammad. Nyan, cara meurunoe baca. Inoe, ini budi, ini mamak budi, ini nek-nek budi. Mandum si budi. Ka lagèe geutanyoe beuet nahu, tidét saja-saja. Nyang keunong po, nyang rhot ateueh tampông, pi tidét. Nyang keunong trom, pi tidét. Tidét saja-saja, rumoh ileuh tidét. Di kamoe hana meunan jameun jak sikula. Ilôn meureumpok tuléh ngon grip. Siat sagai tuléh ngon grip. Nyoe nyang na ureueng umu 60 thon na rôh jameun. Awak droen ka na keureutah inoe. Ka na kalkulator, lumpu ka na inoe. Jadi, geutanyoe dayah geuciptakan, geudidik untuk mandiri. Hanjeuet cengeng. Maka beujeuet magun keudroe. Beujeuet rhah bajèe keudroe. Nyan adék nyang inong-inong. Bèk neugosok bajèe teungku singoh. Nyang teungku droen tokoh, dak baca khutubah meusaboh nyan. Bajèe putéh, bajèe jubah, lhèe boh ren bak sapai. Ipike peue lé tarita peue meusi. Keunoe pih na meujak keuneuk kiban kampông nyan. Tinggai diikot lé gob, jak mita di, ieu lé ureueng laén. Kok lagak geusok bajèe lé abu nyan bunoe. Hah? Kai jih, jak mita. Hah? Ka geujak, hai, iron pat lôn bloe bajèe keu abu lagak that. Ayah siat lôn galak keu lagèe nyan. Padahai peurumoh geubangai hai keunoe siat. Hai, keunoe kok, gosok. Jadi, beumandiri geutanyoe. Beumandiri. Nyang agam lagèe nyan cit. Nyang keujeuet, ilôn ho nyang lôn jak meunyoe lam dayah nyoe lôn peugah lôn. Cukup jroh apabila geutanyoe teungku ureueng dayah tameukawen sabe-sabe dayah. Gata that. Teungku ka lheueh meukeuluwarga? Ureueng dayah? Alhamdulillah. Nyoe gohlom, eh? Droeneuh? Nyoe na nyang ka lheueh meukawen nyang inong? Gèt sabe-sabe dayah dah hai. Hana bocor rahsia. Atra na jipeurangui geutanyoe dayah kadang-kadang beudah éh boh kureueng. Seumayang suboh. Ipike lé gob, peue jeuet duha na kunut. Laén that duha gobnyan. Geukaluet ka limong goe. Kali keutujoh keudeh Gunong Geureudong jak kaluet. Oh, geuseumayang duha geubaca kunut, rupanya kon, kada suboh. Nyan pih reuloh cit. Nyan hanjeuet peubiasa. Almarhum Abon Samalanga paleng anti keu ureueng éh lheueh seumayang suboh. Sehingga neupeugah lé Abon, hanjeuet éh lheueh seumayang suboh, pakon? Iék asap ék lam kudok. Ipumpa asap ék, buam, buam, ipumpa lam kudok meunoe. Oh, taeu kitab meusagôp nunggu. Hana meuho. Lagèe haba bunoe. Peue nyoe? Ali bin Abi Thalib, peue ala ni Abi Thalib? Sangkon Ali nyoe, di ateueh aneuk Abi Thalib sang nyoe. Padahai Ali bin Abi Thalib, Ali ngon ala hana teuh beda. Min ngon man hana teuh beda. Hah? Karena ka meuasap ék, ka meusagôp. Jadi meukawen sabe-sabe teungku teuh. Teuma geutanyoe dayah pih ladôm na cit. Hai agam pih na lagèe nyan cit, ya inong pih na. Hana galak keu teungku. Lagèe lôn peugah bunoe, ka galak keu agen sabu-sabu, keupeue? Wali-wali murid. Kamoe dayah nyoe hana that meungu. Alah inoe ka ngon luweue panyang ka. Awai cit ngon ija krông, meuper lom ija krông. Ka iék ija per keunoe. Pane na tatu'oh geutanyoe. Ladôm geutanyoe ya agam meumisée hana peue nyan. Bulée idong ka itreun bak misée. Misée ka itamong lam babah. Oh, tahieh idong meukumat bak misée. Nyang tapeugah treuk. Kiban kupeugah teuma. Ho, nyang kulakée awak inong dayah meusidroe hai tem ngon. Ho pane tem. Ngon misée, nyoe misée teumaga. Gasa-gasa misée lagée seukat kawat. Oh, ya. Hah? Ureuëng dayah beunecis. Beugagah, beugöt. Ya inong-inong lagée nyan cit. Nyoe kon muet bak muka. Teumuet iduek bak muka. Biasa teumuet bak punggong, bak muka iduek teumuet. Peue muet gajah, peue muet badeue. Beuservis. Boh budak-budak, meunyoe ka hana budak, meunyoe na tupông-tupông beugöt kueh, nyan-nyan laju geupeuleueh. Jadi, Teungku, bék geutanyoe piôh mita dara barô nah. Lagée ureuëng mita batée cien. Sineuk batée cien beu-18 macam khasiet. Padahai batée cien lagée nyan. Na meulhée boh khasiet batée cien ka jeuet. Nyoe peue untuk tarék bisa. Nyoe peue li mahabbatil qulub, peumanéh. Ka jeuet. Jadi nyang le that khasiet jamu. Nyoe stamina. Hah? Oh, nyoe jeuet tablom. Eh? Nyoe ubat supaya menambah nafsu makan, nyoe tumbon tu. Eh? Bak sendiri peugah, jamu nyoe berfungsi untuk mengurangi lemak dalam tubuh, bék tumbon, bék tumbon nyan, nyan. Phon ipeugah beutumbon, nyan peugah bék tumbon. Nyang keujeuet phak tu bak jamu meupaké nyang khasiet di dalam. Bék le-le that khasiet. Na meupadub boh ka jeuet. Lagée lôn peugah bunoe, masa ibeuet 3 thon beuka, 3 thon ibeuet beuka tamat i seumeubeuet nyan na. Meuyan na barô mulai kiban beutamat. Hana mungken nyan geutanyoe. Maka geutanyoe dayah, na teungku-teungku kadang ka 25 umu. Tapi mali ka dua goe tamat, cok laju teungku. Cuman tuha ganyang geutanyoe ingat laju Rasulullah ngon Siti Khadijah. Hana peukaru laju. Hana peukaru. Ka. Apa hadirin lah? Hadirin dan hadirat sini. Malam nyoe di sampéng geutanyoe putra nyoe, hol dayah. Hana neukheun mabruk, alfa mabruk aku. Nyan payah kheun nyan. Mabruk alfa mabruk, nah. Nah, itu yang tiap ulang tahun dia nyan, mabruk alfa mabruk. Ata Habib Rizik karang ni. Ya. Geutanyoe juga taperingati Muharram. Muharram nyoe nyang paleng le jasa. Proses sehingga terwujudnya tahun baru Islam dimulai dengan Muharram. Nyoe adalah dipelopori oleh Saidina Umar bin Khattab. Juga dengan sahabat-sahabat senior. Na Saidina Ali, nyang hana lé Saidina Abu Bakar. Nyan beumuphom cit tanyoe. Tarayakan ata nyan, taingatkan ata nyan. Tapeuturi ata nyan bak aneuk teuh. Deungon ka itamong thon barô 1443 Hijriah, berarti geutanyoe ka meutamah umu. Antée ka meutamah umu, seubeuna jih geutanyoe kon ka panyang umu dong. Nyang ka singkat umu geutanyoe. Meuseu ka meutuléh geutanyoe jatah umu 50 thon. Nyoe, thon nyoe geutanyoe ka 35, bèk tapike ka panyang umu lôn, kon, ka meutamah paneuk. Tinggai 14 thon treuk sagai. Makanya hadirin yang dirahmati Allah, dipeugah lé Rasulullah, "Tuba liman tala umruhu," ataupun "liman zada umruhu wa zada ta'atuhu." Alangkah bahagia bagi ureuëng nyang meutamah umu, meutamah panyang umu, meutamah taat. Nyan. Beuleu taat adék-adék. Barokon barô mantong takrib tabeuet. Nyoe ka tabeuet bajuri. Watée tabeuet mantong takrib, nyoe hana taturi, teuh sunat, teuh wajéb lam seumayang, teuh nyang peureulée, teuh rukon. Mandum tapeubuet. "Usalli fardhal maghribi thalatha rak'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar kabira wal," habéh takheun. Nyang seumaloe geutanyoe, watée ka tateupeue iftitah nyang sunat, ka takubah nyan, ka tacatok keudeh keu alhamdulillah ju langsong. "Man izdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazid indallah illa bu'da." Ureuëng meutamah iéleumé, tapi hana meutamah peutunyok, hana meutamah gobnyan indallah, malah jiôh ngon Allah. Nyoe saboh peunyakét lé geutanyoe. Yoh gohlom tateupeue ata nyan huköm jih sunat, tabaca. Watée ka tateupeue, ka hana tabaca. Adak meuka luput watée, pih hom cit. Ka meurupah-rupah watée asa ngon mugreb. Nyoe phon itamong watée asa. Peue sibok? Nyoe meunjadi reunungan geutanyoe. Le tateupeue, le taamal. Cit lagée nyan nunggu. Namun meunoe, soe leubeh afdal iéleumé ngon amal? Leubeh afdal iéleumé. Al-ilmu imamul amal. Wal amal tabi'uhu. Iéleumé nyoe imum amal, amal ikot iéleumé. Maka soe mantong nyang na pimpin majelis zikir, nyan bék meuraté-raté mantong. Beuna seumeubeuet. Peugah bak masyarakat, nyoe ureuëng reuleuet barat nyang na neudeungoe i rumoh, meuseu hana neujak deuh neudeungoe nyoe. Cit pane na, cit beurangkapat dayah lagée nyan nunggu. Kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka. Ureuëng nyang toe meurumpok pajoh, ureuëng jiôh meurumpok rasa. Nyan bék susah nyan. Pat nyang iduek dayah biasa ureuëng gampông nyan hana. Hanjeuet keulawan ka alhamdulillah. Nyan mantong ka syukur. Bék teupeukaroh ngon hanya bak majelis tok zikir, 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 zikir. Kon salah zikir. Zikir hana salah. Tapi utamakan ilmu. Sabab zikir nyang geutanyoe baca nyan pih meuhana tateupeue nyan hana pahala cit. Andai tameuratéb takheun la ilaha illallah. Beuna, la ma'bud bihaqqin illallah, lam maté. Maka jak cok tarekat. Pat neucok tarekat? Bak ahli silsilah, bak mursyid. Sigohlom tacok tarekat, peumantap tauhid ilée. Nyan meurunoe tauhid bupah bak Abon. Neudalami. Ha? Neudalami ileumé tauhid bak Abon nyan neudalami lôn. Ka hana laén tauhid mantong. Laén hai, hana that serius lôn. Neumeuhabéh neudalami tauhid bak Abon. Tauhid nyoe peunteng that fundament nunggu. Meunyoe hana reuloh droe singoh. Inoe bertebaran bansaboh nyan. Akidah-akidah nyang meulenceng ngon tauhid. Macam tarekat-tarekat nyang bertentangan dengan tauhid. Maka beuet. Beuet. Hikmah geutamong lam thon barô 1443 Hijriah, geutanyoe beuleubeh dalam segala hal. Lam ileumé beuleubeh, lam ibadat pun beuleubeh. Nyoe maksud lam na lam dayah nyoe. Na aneuk yatim nyoe. Ha, nyan meunyoe na aneuk yatim, bantu. Bantu. Bi khanduri keu aneuk yatim. Bi bu keu aneuk yatim nyoe droeneuh ureueng chik lôn banmandum kadang na keuleubehan neubri lé Allah. Neubantu aneuk yatim. Neubri makanan keu aneuk yatim. Na gob tanyong bak Nabiullah Ibrahim. Qila li Ibrahim, "Li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalilan?" Gob kheun bak Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, ngon peue teuma droeneuh neupeubuet sehingga lé Allah neujadikan droeneuh sebagai khalil, teman setia? Peue teuma neupeubuet?" Sehingga Ibrahim nyoe Khalilullah. Khalil nyoe arti jih teman setia. Neujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Bisalasati asya." Nyan. Ngon lhèe boh sabab, lhèe boh peukara lôn peubuet, sehingga Allah neujadikan lôn sebagai khalil, teman setia. Nyang peutama, ikhtartu amrallah ala amri ghairi. Ilôn lôn dahulukan, lôn piléh, lôn cok peurintah Allah keutimbang peurintah makhluk. Di makhluk nyoe yue peugöt. Allah jéh nyoe peugöt. Geukubah nyang ipeurintah lé makhluk, lé Nabi Allah Ibrahim neucok nyang peurintah Allah. Nyan Teungku. Nyoe tanyoe kareuna ka tabeuet, na tabeuet bak kias, takieh laju. Takieh meunoe, takieh meudeh, keuneuk kieh puroh. Koh puri, mana ngon treun ka keuteujun bebas. Piléh peurintah Allah, neudahulukan peurintah Allah keutimbang peurintah makhluk. Nah. Nyang keudua, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Lôn hana lôn anggab peunteng peue mantong nyang ka neutanggong lé Allah bagi lôn. Rezeki geutanggong lé Allah. Hana that peunteng lé Nabi Allah Ibrahim. Nyang ka geutanggong lé Allah, maka geutanyoe lam dayah Teungku. Ka. Bèk sampai lét boh peuuek roh bu lam umpang. Cuman karena geutanyoe tingkat tawakal geutanyoe gohlom trok lagée tingkat para tawakal para anbiya, para rasul. Gitu tatamong lam asbab, yaitu usaha. Tapi bék ngon gara-gara usaha nyoe tinggai beuet. Nyoe lét boh peu'u rôh bu lam lampang. Watée di lôn ceuramah di Lôn Nibong watée peunutopan beuet, na lôn singgung bacut keu Abu Seulimum, tapi hana habéh lôn peugah. Abu Seulimum, ayah daripada almarhum Abu Lutfi. Neubeuet Samalanga Mesjid Raya. Thon 1928 neubeuet na. Antée keuneuk woe, geunaseuhat lé gurée. Droen Teungku Seulimum tugaih seumeubeuet. Beuet seumeubeuet. Neuusaha jeuet. Tapi nyang bék mita kaya. Neuusaha seukeudar. Nyang utama droeneuh beuet. Usaha sampingan. Bék sampai teuganggu beuet. Nyoe Abon nyang praktek tanyoe. Hah? Abon nyang praktek tanyoe. Hana meuganggu seumeubeuet. Jadi di Abu Seulimum, droeneuh cerita lé Abu. Ka na siak, ka saboh. Hai bang ka na saboh pun tanyong. Hah? Ka na aju saboh treuk. Neupike lé Abu nyoe han keumah. Nyoe hana tabuka lampôh-lampôh daya u blang. Beuna bacut, hana peue tabi keu aneuk. Buka teuh lampôh. Jadi, bak aléh neupeugét-gét catok. Tham keunong bak aneuk jaroe, teupat laju aneuk jaroe. Sehingga punyuek jaroe Abu nyan sampai teutap lagée nyoe sineuk, Abu Seulimum. Awak droen hana lumpa kalon. Neuceurita lé Abu nyoe, lôn ka na hana lôn patéh gurée. Amanah Teungku Abi Samalanga, lôn hana bi, apa? Hana bi mita kaya. Usaha sekadar meunan. Neuseutop laju lé Abu. Hana lé jak u blang. Seumeubeuet. Nyang hai lôn pike nyoe lôn rumpok kalon keudroe lôn. Nyang lôn rumpok kalon lé lôn. Mungken Abon na kalon ureuëng laén tu. Ulama nyang hana meuikat ngon harta, Abu Seulimum. Soe mantong jamé bi bu. Uroe raya nyan kon uroe phon sampai uroe keu-20 mantong bi bu. Lheueh seubayang suboh jak bloe kupi saboh cirik raya, tée saboh cirik raya, bloe kueh, pajoh. Na peue saja, ék neubi lé Abu keu ureuëng, aneuk neupeuet blaih Abu Seulimum. Abu Lutfi aléh keu lhée, aléh keu, nyoe keu lhée, keu peuet. Mandum lam peundidikan. Ék neubi keu gob. Na harta. Nyan keuh geupeugah ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet geujamin reuzeuki lé Allah. Tamong lam seubab lé nyoe bék brat-brat that Teungku. Bék sampai peue lom droeneuh cerdas, ulée na neubi lé Allah, nyan neupike bacut mantong keu harta. Bék meuganggu seumeubeuet. Lagée Ayah Cetrueng. Ayah Cetrueng luar biasa, tapi hana meuganggu seumeubeuet. Ék tabisnis. Jadi Ayah Cetrueng sidroe, Abon sinoe sidroe. Hana meumandum. Hah? Geutanyoe nyang kira-kira hana lagée nyan beutiga waqiah. Waqiah, "Wa may yattaqillah." Hah? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Lhée goe trok, lheueh nyan tatamah, "Ya musabbibal asbab, sabbib. Ya musabbibal asbab, sabbib." Ha, kan? Bayang duha. "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ma'duman fa aujidhu, wa in kana maujudan fa asbit Hu, wa in kana qalilan fakatsiru. Ka nyan itu doa. Wa in kana ba'idan faqarribu, takeuroi. Hai geutanyoe hana tatupeue seumayang manyét. Ma ureueng meuninggai Medan, ipo keunoe, ya, geutanyoe seumayang, ka tajak, na talakée seudeukah ijok laju, wa in kana ba'idan faqarribu. Kan? Bèk jak peugah lewat nyoe, awak dayah jak tueng upah seumayang manyét. Hana kutueng upah hai. Teuma jeuet tueng upah. Tajhis manyét jeuet tueng upah jeuet. Oh, peureulèe kifayah, peureulèe kifayah di ureueng gampông nyan wajéb. Peue meuleleh kamoe lam dayah inoe. Ya kan? Nyan wa in kana ba'idan faqarribu. Cit na cara keurôi. Padahai geutanyoe teuaku urut nyang latoh ék. Lam lampôh soe, ku urut lampôh droe, hana WC lom. Lôk bacut takue, sam cetok, ka meuh. Wa in kana ma'duman fa'aujidhu. Kana keurôi. Na keurôi rezeki. Bèk susah-susah. Jadi lé Nabi Allah Ibrahim, hana that neupeunteng sesuatu nyang ka neutanggong lé Allah. Geutanyoe kareuna tawakal geutanyoe hana lagèe tawakal para nabi, tamong lam seubab. Teuma nyang bèk lagèe lôn ulang sigoe treuk, bèk lét boh peuuek roh bu lam lampang. Seukadar wirid beutiga. Nyan, nyang inong-inong lagèe nyan cit. Seumayang duha. Teungku ka nyang meukat. Beugöt lagot. Eh? Ha, bèk curiga-curigaan treuk. Ureueng meukat cit payah beuruméh. Peue rot handphone, peue teuh geulayani peulanggan. Nyoe roh umi cemburu ka keumah. Hana geutanyoe. Bèk ilèe tameukat meuh geujak ureueng, tameukat parang pih han ijak. Bèk curiga-curiga, bèk cemburu. Hai cemburu, cit beucemburu, tapi bèk cemburu buta, cemburu teubli. Ada susah di ladôm ureueng inong nunggu. Mangkam payah beuleumah leumbut, tapeugah haba ngon peulanggan. Makasih. Oke, kai ureueng nyan. Nah. Hah? Beunyalah. Dan tanyoe pih meunoe Teungku ya agam-agam. Bèk phon-phon meukawen, tanyoe pih pajoh bu saboh bungkôh dua. Ipakat lé ngon, kita makan bareng. Ndak, saya udah janji. Hah? Padahai ka ipreh lé adék ini, saboh bungkôh dua. Hah? Akur that-that. Hah? Ha, lé nyan na dua boh aneuk geutanyoe pih ka deuh inong laén, geutanyoe pih bang kanang keu laôt ka hanjeuet keu payah. Nyan pih hai tadi ya cit. Kai geutanyoe agam nyoe. Di ureueng inong bila geuh nyan phon geutaba soe nyang kon nyan lé yah han. Ilong beungon gobnyan cit, ngon abang nyan cit. Gobnyan ureueng mandiri, geumeukat kaya le ruko, geuruncit ideh di Malaysia. Geujok nyang teungku hai tem hai kuat jak u blang ilong. Pane na jak u blang nyoe jeuet keu peurumoh teungku. Umi kan nyonya besar. Hana sapeue pih droeneuh. Dugok keuteumon ié ka na ureueng peugöt. Hana sapeue pih. Kok seunang ureueng jeuet keu peurumoh teungku. Nyoe kan? Asli teungku. Lip tiga tubai. Seunang. Geutanyoe beuharmonis. Nyoe bèk nyoe bangka na aneuk meunam boh ka tapeugah. Kulét ka keunoe. Hai kiban han keunoe ka nam boh ka iproduk aneuk geutanyoe. Beutarek geutanyoe. Ka tajeuet lé geutanyoe kiban han keunoe. Nyan cara-cara peugah haba ngon peurumoh ka gasa cara. Kuyok peugöt nyoe ka peugöt jih mata keulagak muka keu mantong. Nyan ka laén, laén, laén. Di geutanyoe ureueng inong lagèe nyan cit. Ban geuwoe, geuwoe linto tiga ikot draih keunoe bak abon. Keubeutulan na teumanyong-teumanyong poh teungoh sa barô geuwoe. Tok, tok, tok. Tabuka pintoe siat. Peue buka pintoe, neuraba neukunci ngon keudroe neuh. Inoe hat barô neuwoe. Ho neujak droe meunoe kon? Lagée musang droeneuh uroe, malam geurabang. Bék meunan. Beudôh. Alhamdulillah, ka trok cubang woe. Lôn pike ho. Lôn pike kadang-kadang ka na rumoh laén. Beuharmonis, beuseuia seukata. Oh, tameukawen geutanyoe hanya mautlah yang dapat memisahkan kita berdua. Bék bang kanang keu laôt ka hi keu paya itu. Nyan hai tidak naik makan, hai pajoh nyan. Nyan meunoe nunggu maka peureulée beuet muku dulu tujen. Nyang putra hak istri, eh, yang wajib terhadap suami. Putra hak suami yang wajib terhadap istri. Beulagée phon-phon laju, beuserpih sabe. Kita peugah di lakoe teuka galak keu ureuëng nyang laén. Jak bi peue iték ngon daster nyan. Ku peugah pliek pi ngon bajée daster nyan. Ka siminggu hana tagantoe-gantoe daster nyan, makiban. Mangkan galak keu ureuëng laén, lé linto keunoe, adak meuteungku pi lagée nyan cit. Bék neupike, meunyoe ureuëng teusawoh sah na neupike, oh, laén meunyoe nan meusawoh mandum ureuëng. Beugét. Igeutanyoe teungku lagée nyan cit. Seukat igoe-igoe. Bék tapi nyoe bakong Aceh. Na neueu kok kamoe Aceh rayeuk. Ubé inong aki rayeuk. Ante tapi bakong Aceh keu idéh. Bék ilée ureuëng jamok mumang. Ha, pada peuleueh asa bakong Aceh kan? Jamok mumang. Ipike baigon, langsung baigon keunong. Itu tapi bakong Aceh. Taseukat igoe meuhat, nyoe siminggu sigoe, uroe Jumat barô seukat. Tapeugah deungon teuh peurumoh, sabe peulikot ku. Pane peukeue teuma pike WC sajan ni. Hase nyan. Jadi, meunyoe phon-phon teungoh berbulan madu geutanyoe servis, sampai bulan pih hana lé, madu pih hana lé, tinggai bak kayèe tupai meudu, meukumat madu. Beu servis. Kam phon adék inong-inong? Ha, beugöt. Muphom kah? Ha. Maka lôn peugah bunoe meukawen ngon teungku. Ka neutem ngon teungku? Buka, meuseu na teungku nyoe gobnyan na geupeugah dayah peuet boh. Peureulèe gobnyan mandum nyang dayah nyoe beuna umi, meuseu droeneuh ureueng inong keupeuet kiban. Berarti tidak sepenuhnya cinta teungku. Nyan hana sepenuhnya, hanjeuet cinta itu ndak boleh separuh-separuh. Cinta nyoe beusiploh rayeuk, bèk siploh beuet. Beupeunoh. Lôn nyang penting beu-ulama linto lôn. Oh, peukara lôn istri keempat, no problem. Kiban, kiban, nyoe keudeh kiban. Nyoe keunoe? Berarti hana ubé bu. Nyan tapeugah nyoe fadilah nyan kuboh-kuboh babah. Awak nyoe na jih roe. Tapeugah jih nyoe. Atra ureueng inong bèk salah nyang bèk tameuceukat nyan. Na ladôm ureueng inong kan, kawa meukat madu beungèh keuh. Ha? Ureueng meukat madu unoe, sira jak madu, madu, madu. Gaya lakoe ureueng meukat tu, hai, kaya horok kaleh. Madu, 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 kupeudua batèe neupèh watèe. Padahai kan, gaya meunoe lakoe ureueng meukat saboh tu. Padahai kan madu, seumadu nyan, geumeukat unoe. Kan hana pike jih nyan. Ka keunong teunak ureueng meukat unoe. Kan lam pike, bèk teungku. Akhé masa neupeugah, geupeugah hana lam kitab nyan, 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Teukeudi sidroe-droe kamoe peuet mantong tinggai, padub peuet tinggai? 46. Peue lom ka neubatasi droeneuh, cukup satu bèk. Neurela laju keudeh kiban, nyang sagoe nyan kiban. Geuleubuk soh balée sang. Neurela keudeh. Hase. Berarti hana lagée istri Rasulullah. Ilôn lôn harab meunyoe ureuëng dayah jeuet ata nyan. Ilôn meuturi ngon awak Arkam. Awak Arkam lôn kalon, awak Arkam di khidmat suami teungku. Ipeukab bajée. Ipeukab bajée. Ipeuék ceurak lu lakoe. Ipeukab lam keuieng. Ipeusok sitoken. Ipeusok sipatu. Oh, mén lôn kalon. Di Malaysia lôn kalon. Thon 97. Kalon, ilôn kalon meukawen dia lagée nyan, teungoh puber. Oh, mé, luar biasa. Tak bisa kubayangkan. Hanjeuet taingat. Hai troe ipeupakèk dasi. Ipeupakèk lam keuieng, ipeusok kaos kaki. Oh, mé, luar biasa. Awak Arkam. Nyan awak Arkam nyan gohlom sempurna khidmat keu suami teungku. Nyan gohlom sempurna. Dah hana meucéh Arkam teungku. 2007 lôn jak u Jepang teungku. Nyoe lôn peugah awak inong Jepang teungku. Hah? Hana emansipasi deh. Boh sitinggai limong ka ibeudôh peurumoh. Lam magun. Terakhir ipeuéh bak rumoh penduduk. Poh 6, ka na hidangan. Ipeuduek pingan, iboh bu lam pingan keu lakoe. Iléng glah, iléng ié lam glah. Lam pingan keunoe. Lheueh pajoh bu duek, teubiet. Iteubiet peurumoh awai, ipeuduek silop, sipatu. Ipeusok sipatu keu lakoe. Oh, mén kafe nyoe. Hana lé taeu ureuëng inong Aceh lagée nyan. Meutanyong lé linto bak peurumoh, "Hai pat droe sipatu lôn?" "Neueu keudroe nyan." Bu-bu iboh lam pingan teungku. Subhanallah, kafe jih. Oh. Awak Arkam adék-adék meutuwah nyang ka lagée nyan dikhidmat suami, hana sempurna khidmat. Nyoe kampanye. Ilôn lam kampanye nyoe hana peureulée na ureuëng deungoe 100 droe, man 100 droe geuikot. Na sidroe ka beurhasil. Ka beurhasil. Teuma ilôn hana lôn peubuet ata nyoe lom. Ilôn mantong saboh. Dan han bék susah, han desya nyan. Meuseu tapeugah dia meukawen peuet keu gob droe dah hana peubuet ka han desya. Lima taqulu ma la taf'alun ka hana roh nyan. Ilôn teuntang nyoe kaum muslimin dan muslimat. Droeneuh peugah ulôn bék ingat. Droeneuh tu padub boh ka nyan bék droeneuh tanyong, nyang penting kupeugah keu droeneuh. Maka hana desya teuh. Walaupun hana tapeubuet keu droeneuh, nyoe desya tapeugah keu gob hana tapeubuet, meubék taseumeubeuet bab haji. Ha? Tapeugah jak haji wajéb, geutanyoe hana tajak. Tapeubuet lam ureuëng meunoe droeneuh peubuet cara tawaf, cara apa? Cara sa'i, geutanyoe hana geupeubuet. Desya keuh? Han, hana desya. Han sempurna khidmat jih. Meunyoe inong nyang phon, istri yang pertama menghantarkan suami untuk kawin satu lagi. Imita cara tu. Kiban? Kan cocok bak nyoe? Saboh nyang kiban? Ada han pih neudeungoe. Imita nunggu. Ipeukawen linto. Jak mita, nyang teuh galak droe. Mita. Ha, ka na saboh tu. Oh, lheueh nyan ureuëng inong keudua pih lagée nyan cit. Ata biasa meunyoe inong keudua nyoe keunan paki teuh. Kacok lakoe kée, kacok lakoe lôn. Keumeunan teuh mugu ilée. Kon agam nyan cok lakoe geutanyoe kon. Lakoe droeneuh jak cok inong nyan. Peue jak peugah ureuëng inong jak cok lakoe droeneuh. Hana mungken nyan. Ka itu mugui. Kon peurumoh keudua reubot suami geutanyoe. Suami geutanyoe galak keu ureueng inong keudua. Ureueng inong keudua hana sempurna khidmat keu suami. Nyoe gohlom mita saboh treuk. Jijeulamé ijok teungku. Nyan awak rekam. Memang potret wanita salihah. Salihah, salihah dan. Itu nan sagai salihah. Ureueng inong nyang keulhèe, imeuabéh, imita ureueng inong keupeuet. Ureueng inong keupeuet peue that neumita mai lom jih. Jeuet mita payah keubah jih. Kah, nyan, nyan hai dem. Dimita cara jih, ipeubuet beu seunang that suami keu jih. Sehingga mi sakét ureueng inong phôn, sakét ureueng inong keudua melahirkan, sakét inong iya dam bak rumoh nyan, ibantu. Iseumanoe bayi nyan. Nyan hase awak nyoe. Hase awak nyoe Aceh. Iseumanoe, ka tupa, ka tusok lidah, cekak sira iseumanoe. Sira iseumanoe, nyoe bèk ka turot-turot yah keuh. Nyoe na agam. Ya. Nyoe bèk ka turot-turot yah keuh, gara-gara yah kah kèe-kèe menderita. Nyan sira iseumanoe. Peugah rubah lakoe, han keumah ku sinyak lôn nyang bak mak jih putra, kai beudôh sawan sang. Ni wa eu rajah, ni wa rajah sawan. Padahai kon kai cekak lé jih, boh teubiet sawan. Lagèe nyan ni gob teungku. Ilôn mantong saboh. Na reuncana, reuncana peue? Cuma kiban teupeugah nafsu besar tenaga kurang. Hase. Hai putra. Hai kon rot hana aneuk, aneuk insya Allah. Aneuk sikureueng ilôn ka. Reuncana 12. Payah idong-idong ngon gini. Apa barangkapeue nanti ke belakang. Peue barangkapeue dudoe u likot tapike. Nyang teungoh tajak ukeue peue tapike u likot. Le aneuk, le rezeki. Malah lé geutanyoe ureueng agam nyan geupeugah lé Rasulullah kriteria istri geutanyoe geuyue mita nyang le bijéh aneuk. Meukawen ngon ureueng inong nyang le bijéh aneuk walaupun itam. Hana tari. Teuma na tanda-tanda geupeugah lam kitab, tanda ureueng inong nyang le aneuk miet. Kieng lagèe ulmé geupeugah. Gitar Spanyol, gitar Itali. Badan kon ayam potong. Beuleu aneuk miet teungku mudah rezeki, leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Ka dit that ureueng, 5 juta sagai penduduk Aceh. Nyang ka si ureueng pungo nyang 5 juta nyan, men pike droen normal mandum. Nyan kon Aceh mandum, na nyang Aceh lé lam. Aceh lé lam, lagèe iték beulati kon, iték ié kon lé lam. Nang phom lé lam. Nang phom nyang lé lam. Iték ié kon, iték beulati kon. Nyan ureueng nyang penduduk nyang KTP Aceh 5 juta sekian. Keu that luwah mantong bumoe Aceh. Maka meukawen. Kawin. Beuleu le meukawen. Meunyoe hana le meukawen, beuleu aneuk. Le meukawen saboh, cukup tiga. Barokon cukup tiga, cukup satu. Hanjeuet. Cuman, bèk krab-krab that. Bèk lagèe aneuk sugot. Gohlom kreueh punyueng saboh, kana laén nyan pih han keumah cit. 2 thon saboh. Lagèe neupeugah lé Rasulullah, menyusui ureueng inong geuyue sampai 2 thon. Nyang KB, KB Islami. Nyan. Ya, maka umu-umu 25 ka jeuet meukawen. Di ureueng agam. Umu 23 ka jeuet sama-sama aju, sabab nyoe peusawat ka hanjeuet langsong jih, ka sama-sama lé rantai neutron bak di Malikussaleh, ka ateueh dayah geutanyoe. Pane na bak itreun ju hana, inoe kan dang ka sama-sama lé ta-eu lé tasentée teuh nyang paih. Ha, atra tanyoe kan Kon brat that cara cit tu. Beupaih aneuk mata, beupaih idong, hah? Ha, beupaih keunoe, aneuk jaroe beuturut-turut nyang mangat tagueng bu. Hah? Ka tiru aneuk jaroe neupeu mangat, nyang taboh inoe putra, tukoh u, putra nyoe tukoh u tagueng paléng mangat. Ha. Ata ureueng inong geupeugah meunyoe nyang tirot ujong jaroe, mangat geutabui. Adak kureueng-kureueng alat, mangat kuah. Padahai keu nyan, karena tanyoe galak lé keu jih. Karena tanyoe galak lé keu inong nyan, peue nyang tagun lé jih mangat. Hah? Mangat lom. Kiban rasa kuah nyan? Kiban abang kuah? Aduh. Luar biasa, enak sekali. Nanti kalau sudah nikah kita bikin, apa, restoran. Ya, ganya ini restoran nyoe, nyoe pula. Hai teungoh meucinta pun layang teuma. Keuneuk indah. Deungon takhayal ata dayah na. Hah? Kau sebagai rembulan. Hah? Lumbu kau. Hah? Hai teungoh-teungoh masa lagèe nyan tengok. Selalu ingat kamu dalam WC, ingat kamu cit. Mana peugah tu lagèe nyan? Beuleu ureueng Aceh. Leubeh-leubeh teungku. Meukawen teungku, hai. Nyoe ideungoe lé Wahabi. Ideungoe lé si gupoh nyan. Awak Wahabi peue-peue peurumoh. Dan peurumoh na nyang 14 thon. 14 thon, payah ék bak sidang ante nikah. Hana karu-karu awak nyan. Awak inong Wahabi pih rela suami kawen lom, nyan le kader. Itu nyang karu, meunyoe geutanyoe dit aneuk, dit kader Ahlussunnah wal Jamaah. Maka beuleu aneuk miet geutanyoe dayah. Supaya nyan le kader Ahlussunnah wal Jamaah, wal Jamaah. Jak beuet. Bèk lheueh jak beuet, droe ka teulah jak beuet, aneuk meusaboh dalam dayah. Nyang pih hai dalih. Hah? Ita lam dayah, aneuk hana lam dayah meusaboh. Nyoe ka aneuk teungku. Nyoe ingat aneuk teungku. Nyoe yah di dayah, yah di teungku, nyoe kon. Hanjeuet. Geutanyoe nyang aneuk teungku, beuet beujeumot teungku. Nyoe aneuk abon lah. Beuet beujeumot, nyang ka beutôi droeneuh beuet. Donya bah cok igoe mantong. Nyang seumaloe aneuk-aneuk teungku hana jak beuet lé. Hana payah beuet, itreun ileumèe nyan. Putra itreun. Nyang kana tadeungoe-deungoe nyoe, hana payah beuet nyan, itreun. Hei, bungong, putra itreun. Ilôn hai nyang pike itreun. Itreun ata uci. Hai, payah tatran, hai. Keucuali acre ni hana payah tatran itu biet. Leumah payah tabeuet. Payah peugah itreun, itreun, putra itreun, bungong tu. Oke, penting. Atra na lagèe nyan, aneuk-aneuk teungku ka? Hana beuet lé kan? Sebab dari nek-nek ka teungku ya. Buku panji na ilah bak kubu. Sebab gobnyan cucot, teungku chik di langèt, teungku chik di ujeuen. Cot teungku chik geulanteue. Beuet! Beuet teungku. Bèk niat peuliga hana payah beuet trép-trép gobnyan. Eh? Putra dah beuet tauhid, fikah dah, tasawuf. Lain macam dah beuet. Ai kamoe, kamoe beuet memang beda ngon droeneuh. Droeneuh mantong bak kulét, kamoe ka trok bak asoe keudeh. Kamoe ka bagian hakikat. Putra ka kaprak. Syariat gohlom ka tu'oh ka peugah hakikat. Awak droeneuh awak beuet bak kulét, kamoe ka trok bak asoe, asoe peue? Peue asoe? Asoe bruek. Hana ituri bruek, hana ituri asoe. Padahai bruek ka kab ka peugah asoe. Keunan lagèe nyoe lagèe nyan? Hana ituri asoe, hana ituri bruek. Nyang ikab lé jih ka meubruek, tapéh barô ikab, pike asoe. Kai peugah tauhid kamoe, tauhid kelas tinggi. Ék na manyang, na ék pucôk, na ék pucôk trieng. Soe nyang ka manyang that tauhid di Aceh? Nyang geugelar At-Tauhidi, ureueng malém tauhid lé Abuya Mudawali, Abu Tumin. Abu Samalanga, Al-Mantiki. Abu Taneuh Mirah, Al-Usuli. Ka kamoe tauhid kelas tinggi. Sembayang hana wajéb lé, nyan sapeue hana wajéb. Putra ka nyan. Dan nyan kon tasawuf. Teungku. Tanyong bak bun tu. Kon tasawuf kelas tinggi nyan kon. Ureuëng nyang geupeugah gobnyan ka trok bak saboh-saboh makam teutinggi, sehingga gobnyan ka gugur peureulée bak gobnyan hana wajéb lé seumayang, hana wajéb lé puasa, kafé. Kon meunan neuseurah lé Abon. Nyoe lagée nyan. Meunyoe kon neupeubéreh lé Abon tu. Ka trok bak makam teutinggi, gobnyan hana wajéb lé. Nyoe makam teutinggi pu, makam teutinggi pungo, ka pungo hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa, sapeue hana wajéb, nyan keuh ka pungo. Beudah keunoe tiep beuet ubak ureuëng pungo, pungo nyan ka pusoe sulée guda nyang deungoe kloe nyang peugah buta santeut mandua. Ka ngon? Na peue-peue tapeugah nyoe? Hana meupeue-peue pih na masalah, peue masalah mah? Na kukheun keu ureuëng ilong. Hana lôn peugah ilong keu teungku nyoe, keu teungku jéh, lôn peugah huköm. Oh, kon untuk dapat teumpat. Nyang bék nyang peugah nyoe ka tasawuf kelas tinggi, nyang bék na peugah nyan. Ilong hana jeuet lôn kitab. Hana malém lôn. Walaupun eu meusyeuruban. Nyoe ka na ulée lôn sakét, lôn palek nyoe nyang puléh. Na lôn sak ubat, na azimat di dalam. Nyoe hana jih. Tapi lam hana malém, lôn hana jeuet kitab, lôn turi ureuëng malém. Insya Allah lôn turi ureuëng malém tu. Lôn turi ureuëng jeuet kitab. Lôn turoh, lôn turi, lôn teuh keumong, teuh tumbô, lôn turi. Nyoe teuh pijuet, teuh putéh, teuh baso taturi ureuëng. Teuh majun, teuh kaméng taturi. Nyoe ék kaméng ka peugah majun. Dan keupada kah-kah hai Wahabi, nyang model-model nyan kon sufi, bék kapeusalah sufi, hai tangeue jamrok. Kapeugah sufi sesat. Nyan hana meucéh kah peugah sesat. Adak kamoe pih nyang model-model nyan, nyan sesat. Ka ilham pun lagée nyoe. Ka sufi sesat. Ka ureuëng tasawuf sesat. Peue sesat tasawuf? Tasawuf untuk akhlak. Karena lé Wahabi nyoe hana beuet tasawuf, hana tasawuf, gadôh peusesat sufi tasawuf, jih-jih hana akhlak. Sang-sang cit jih panitia seleksi ureuëng tamong syeuruga ngon nuraka. Hijrah. Barokon mabök. Barokon seumayang tan. Pajoh riba. Hijrah. Oh, tamong hijrah meuri ju. Dho-dho ka lagée gambé bu. Lagée pungong bu. Dho, inoe-inoe. Ruka'an sujada, le rukuk, le sujud. Kupée-kupée meulaén nunggu. Ka hijrah. Keunan deungoe-deungoe hijrah lagée nyoe. Pane hijrah nyan, plueng bak ujeuen dan bak seurayueng, pane hijrah. Taplueng bak ujeuen, tadong bak seurayueng, mang ka saban lagée tagôp lam krueng. Yoh hana seumayang, hana peugah mak Nabi kafé. Yoh gohlom jih hana seumayang, hana peugah ayah Rasulullah lam nuraka. Ban hijrah jih nyoe bid'ah, nyoe syirik, nyoe kafé. Mak Nabi lam nuraka, yah Nabi lam nuraka, yah jih lam syeuruga. Apa cakap? Kau kejar mamamu, kejar sana. Jadi mak aku. Nyoe keuh lôn hai lôn hia. Ho nyang lôn jak nyoe lôn peugah. Maka adé-adé lôn nyang inong-inong mita lakoe bék salah-salah ureuëng hijrah. Bék bagian plueng bak ujeuen dong bak seurayueng nyang kon hijrah. Nyan pungo hana soe ranté. Pungo tan lôn huköm, pungo seumayang wajéb. Geutanyoe susah lé. Meunyoe pungo hana tan lôn huköm, beureh. Ka geurafak kitab. Ya. Maka bèk macam-macam nunggu. Mantapkan tauhid, mantapkan fikih, dalami tasawuf. Selamat geutanyoe. Leubeh-leubeh geutanyoe udeb di penghujung zaman. Tantangan le. Le tantangan. Nyoe ata keu Nabi Ibrahim gohlom habéh, neupeuingat tu, gohlom habéh teupeugah, baru dua boh. Gohlom habéh, bèk neuwoe ilèe. Bèk neuwoe, lôn tanda neuh, leubeh-leubeh nyang inong, kutanda kah. Nyoe lôn hafai doa tu, bak kisah keunoe tu. Bèk woe ilèe. Ilôn lôn teupeue, watèe lôn peugah bah meukawen dua laén laju muka droeneuh. Lôn tu'oh, muphom ilôn. Hai geutanyoe ka tuha, geuh ka tatu'oh. Hai beutatu'oh cit geuh. Asai kamoe meunyoe ka tuha, hanya nyoe muphom gata. Meuyat ôn kayèe ka muphom cicém, teukhém teukhém ka muphom makna. Ka meunan. Jadi, geupeugah lé Rasulullah bak Abi Dzar, Abi Dzar, Abi Dzar. "Ya Aba Dzar, jaddidis safinata, fa innal bahra amiq." Hai Aba Dzar, peubarô kapai, karena geulumbang laôt sangat dalam, sangat dahsyat. Aliran yang menyimpang, aliran sesat. Dan juga tidak kalah banyaknya orang-orang yang sesat tanpa aliran. Peubarô kapai, peumantap ileumèe. Wa khudhiz zada kamilan. Nyan. Beusép peubeukalan. Karena rantô geutanyoe jiôh. Wa khaffifil himla, fa innal aqabata ka'ud. Dan peuphui beban, karena jalan nyoe sangat terjal. Wa akhlisil amala, fa innan naqida basir. Ikhlas dalam beramal. Karena Allah nyoe neukalon peue nyang tanyoe amal. Nyoe adik-adik. Beuet. Ilmu nomor satu. Mantapkan akidah. Mantapkan fikih. Mantapkan tasawuf, kuliah. Bagi nyang meuhajat kuliah, kuliah. Beucarông-carông kuliah. Beujeuet keu doktor. Doktor ngon doktor beda, ya. Entu benteng, droeneuh ka doktor, hana neupue jaroe meugobang. Hai kon doktor nyang keu jih doktor laén, nyoe nyang keu hidéh ban pike, nyoe ban doktor ngon doktor pih hana tong beda itu. Peue cit droeneuh ka geupeugah ka doktor. Mah neuteupeue ubat sakét ulée. Nyan doktor nyang teupeue-teupeue ubat sakét ulée, ubat asam lambung, ubat corona. Hah? Nyan doktor. Jak sikula beucarông. Beujeuet keu doktor nyang pat ulama sampoe geutanyoe. Teungku Imum, Teungku Keuchik peugah bak rektor, "Bék kamoe jeuet keu peunonton nyang budiman. Nyoe kampus hidup bak teumpat kamoe. Hana aneuk kamoe nyang jeuet keu doktor meusidroe. Hana nyang jeuet keu insinyur. Jok. Bék meudan jeuet keu satpam, bék nan hai." Itu ka meudan jeuet keu satpam, ka lheueh keunong peungeut bak Pite Harun ni. Bék lé sampoe keunong peungeut, keunong sampoe keuroro tu. Oh, adék-adék hana galak kuliah, peureulée beujeuet tulông ureuëng sakét. Lakée doa meurajah. Oh, galak droe lôn galak keu doktor gigi, mita doa rajah igoe. Hah? Doa rajah igoe. Oh, droe bagian ahli galak ni keu bidan. Hah? Ahli kandungan. Nyan amai doa sulusoh. Hah? Ka siminggu hana iteubiet-teubiet, hana item tu, hana teuhah jalan, hana nyan. Hah? Di mak anu, di mak bayi nyan ka pula-pula pingkui. Bayi han tem teubiet. Ha, rajah. Bismillahirrahmanirrahim. Lau anzalna hadzal Qur'an, ha? Pruh ju pam. Ijih kan, blam kai teubiet. Nyan pih spesialis ya. Amai tanyan. Jak sikula beumayang-mayang, beujeuet keu insinyur, beuna hasil karya, Teungku. Nyoe insinyur geutanyoe, Teungku, bawök deungon mantong ata Cina peugöt. Ahli nyoe, ahli jéh. Hana nyang produk sabon atawa rot, hana, mandum ata ceng-ceng wagoe. Sikula beumayang-mayang. Jameun geutanyoe na taloe tapéh. Hana tabloe taloe plastik nyan, taloe tapéh. Soe peugöt taloe tapéh? Awak bak rumoh sakét jiwa Banda Aceh. Kerajinan tangan, skill. Ha? Ureueng sakét bak rumoh sakét jiwa yue peugöt taloe tapéh. Ha? Tali tapis. Buah nan tuli. Wujud. Nyang minat kuliah, kuliah. Tapi beuka mantap tauhid. Ileumèe agama ilèe beuka mantap. Nyan baru tacok S2, S1, S2, S3. Tapi geutanyoe hana S, S kosong. Bèk yo neuh. Ilôn hana S, peue S, S kosong. Ha, hana peue, amai wirit-wirit. Lagèe lôn peugah bunoe, nyoe ilakèe plah lé dokto. Ha? Siat ban tajak tengok. Siat ban tamat. Oh, hana peue-peue. Laboh di babah tengok bacut bak pusat ka bèrèh. Nyoe ka ilakèe operasi, nyan spesialis cit. Spesialis cit. Jadi, perbekalan beusép, tantangan rayeuk, Islam macam-macam dum, aliran sesat dan sesat tanpa aliran. Nyoe bahaya tu. Nyoe bahaya. Nyoe kan ka takalon inoe. Ka takalon. Nyoe keuneuk piôh, bacut treuk. Ata Nabi Ibrahim, kembali ke Nabi Ibrahim. Lhèe boh seubab, lhèe boh peukara nyang dijadikan lé Allah Nabi Ibrahim sebagai khalil. Dua boh kali kha? Saboh treuk dan treuk. Wa ma ta'assaitu wa ma taghaddaitu illa ma'a dhaiqi. Lé Nabi Allah Ibrahim hana neumakan malam, hana neupajoh bu malam, dan hana neupajoh bu cot uroe keucuali beuseurta tamu. Nyan. Lam saboh seujarah Nabi Allah Ibrahim sehingga neujak seutôt ureueng mantong pajoh bu bak sidroe nyoe. Trok 1 sampai 2 mil. Sampai 2 mil geujak seutôt ureueng tu ngon pajoh bu. Nyang keu beda ngon geutanyoe. Itu nyang trok kiriman nyang mangat-mangat, tateubiet lam kama. Eh? Rab binéh WC tapajoh. Atau bila beulai lam WC tapeutamong. Bèk tabi keu ngon. Dum na kriet, kriet juet padé, soe nyang kriet rijang maté. Kriet juet panah, soe nyang kriet rijang punah. Bèk kriet trok tingkat nyan. Peue-peue ilang WC. Nyan keupeue ka peutimang, ka peutamong, biasa kan, memang kan na tima, kan na gayong lam nyan. Lam WC keupeue ka peutamong, aneuk rantang nyan. Kan kupike ka patah goe. Rupanya kan, ipajoh nyan, na kolak kirém lé mak, ai sidroe ipajoh lam WC. Han luwat. Di sampéng broh lé, bu, ciré ureueng. Eh, pajoh! Nyan antai kriet ureueng tu. Bèk trok tingkat nyan kriet hai meutuah hai. Ureueng eungkôt, nyan lam mari eungkôt takubah. Dia pajoh bu ngon tajoh bacut. Nyoe kan ureueng eungkôt lam mari bajèe. Tuan pajoh peue kamoe bèe, kamoe bèe, kamoe bèe, peue ka itamong, peue ka meuteumé tikoh lam kép. Rupanya kon, sie manok kirém lé mak ka ipasoe sajan bajèe. Dum nan kriet. Nanti ta-eu kudok, kudok, peugah ureueng kriet, dok kudok. Nyan Nabi Allah Ibrahim nunggu. Maka geutanyoe dayah, hanjeuet kriet. Geutanyoe kan calon ulama nyoe. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh para nabi-nabi, kon Nabi Muhammad tok. Anbiya kon nyan mak. Waréh para nabi. Nabi hana nyang kriet. Maka jeuet keu teungku bék kriet. Soe le kriet ureuëng agam ureuëng inong? Nyan ka lôn beudôh. Hana setuju lôn nyan. Hana kriet kamoe ureuëng agam. Bak dah hana peureulée pih meujok cit. Patéh na. Ladôm ureuëng inong nan tu'oh lalu. Tapi kon santri, nyang santri hana lagée. Hana cocok ngon mak tuan. Antée geuneujok péng lé linto keu mak tuan, aneuk-aneuk meutai lagée tiang radio teusuet. Hah? Barô dua uroe mak tuan di rumoh, kring lé pingan. Hah? Ka krang krum, hana meutateupeue pih. Hah? Rupanya hana seunang. Nyan ingat. Nyan bék roh droe teuh. Sehingga na ladôm ureuëng agam, watée geuneujok péng keu mak geuh, geutamong lam kama manoe ilée. Geucok péng 500 ribée, geutôb ngon sabon. Ngon sabon manoe. "Mak, lôn beurangkat, cukôp teulat lôn woe. Sabab mak peugah mak woe lheueh luho sang hana meurumpok ngon lôn teuk. Mak tamong laju lam kama manoe, na lôn peuduek péng 500 ribée." Na nyang tinggai nyan nunggu. Óh geukeubah péng geujok bak peurumoh nyoe, tajok keu mak, lôn beurangkat. Kan jijok keu mak. Nyoe ureuëng inong jameun, keunoe geupasoe péng. Ureuëng inong jameun kan keunoe geupasoe péng. Keunoe lam BH geuculok péng. Hai ureuëng jameun hana dompet. Nyan le, nyan rayeuk, nyoe péng 500, jeuet keu 5 ribée ka ijép asi. Keunoe culok lôn. Meunyoe ija krong nyang barô geubloe lé linto, ha? Geuneujok keu mak, nyoe tajok ija krong. Ka nyan nyang tuha jok. Nyang barô cok keu jih. Nyoe bék roh na ureuëng-ureuëng dayah. Santri-santri lagée nyoe bék. Nyan deungoe, ya inong? Ha. Insya Allah meurumpok linto droe teungku. Ha, peue keuh droeneuh ureuëng inong peurtama ataupun ureuëng inong keupeuet? Nyan bah laén. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, santriwati nyang na bak dayah Al-Huda Malikus Saleh nyoe beumeurumpok jodoh gobnyan ulama-ulama. Ha, ulama. Eh? Ha, ilôn ka meunan lôn meudoa. Ha, daleh kan sot amin lé droeneuh. Ha, teukeudi droeneuh jatah meurumpok ureuëng inong keupeuet, bék beungéh kan sot amin, kan kadang jih neuteurimong lé Allah. Sigoe treuk, sigohlom baca doa. Adik-adik lôn meumandum. Droeneuh beuneuyakin. Wajéb neuyakin bahwa akidah nyang neupeurunoe lé Abon bak dayah nyoe, tauhid nyang neupeurunoe lé Abon bak dayah nyoe meunan cit bak dayah-dayah laén nyang na di Aceh, tauhid akidah Asy'ari Maturidi nyan tauhid nyang beutôi. Bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyang klaim droe sunnah. Keunan lôn nyoe? Ha, kajian sunnah. Tiga geuh rot nyang peue sunnah, peue sunat. Payah tatanyong lé, kamoe ureuëng sunnah, bék lé putra. Oh, gohlom sunat kah? Payah tatanyong. Ha. Jak tajak bak sunnah. Peubuet keuh? Oh, payah dua goe koh boh kah? Bék teupeungaroh droeneuh ngon ata nyan. Bék. Bék. Bék teupeungaroh, bék ikot-ikot aliran ajaran Wahabi dan Syiah. Pantang. Pantang. Teutap geutanyoe lagée peunutôh nyang ka neupeugah lé gurée. Keumudian, walaupun usia dayah geutanyoe mantong muda, sesama alumni Al-Huda Malikus Saleh beukompak. Nyoe droeneuh kadang-kadang ka rayeuk titel, ka doktor droeneuh. Beukompak nunggu. Adik-adik geutanyoe nyang mantong S1, ladôm-ladôm S0, neubimbing lé droen, droen ka S3. Sesama alumni dayah beukompak. Han sép inan nunggu. Lintas alumni pun harus kompak. Ka? Pat neubeuet? Di Samalanga. Di Meuseujid Raya. Pat neubeuet? Di Ulèe Titi. Nyoe na alumni Ulèe Titi nyoe. Ha, meurumpok ngon lôn tu, sabab lôn ureueng Ulèe Titi. Pat neubeuet droen di Blang Bladeh? Pat neubeuet droen di Lhok Nibong? Pat neubeuet droen di Seulimum? Pat neubeuet droen di Lamno? Pat neubeuet droen Lubang Haji? Nyan kawan geutanyoe. Ka jeulaih? Sabe-sabe alumni dayah kompak. Lintas alumni harus kompak. Sesama alumni harus kompak. Nyoe, karena lôn alumni Ulèe Titi, lôn alumni Samalanga, alumni laén han paih, hanjeuet. Oh, ilôn hana paih keu awaknyan, sabab jih alumni Samalanga. Sabab ilôn ka i Samalanga kubeuet, hai. Seutôt silsilah. Meusaho bak Abuya Muda Daoli. Saboh nèk teuh, peue tameuyue. Keucuali nyan nyang payah tapeuduek boh nyan. Alumni Dayah Al-Huda Malikussaleh. Ka jeuet keu Wahabi. Nyan trom, trom, trom. Alumni Samalanga ka jeuet keu Wahabi, peuduek. Peuduek ju Musa lam kudo. Oh, nyoe awak beuet bak Dayah Tubul Kaini ka jeuet keu Wahabi. Nyan titop ulèe u yup, gaki meujung gaki u langèt. Nyan laén cerita. Nyan tapi nyoe lôn peugah secara göt-göt. Nyoe lôn tapeugah secara göt-göt, hana mubah, nyoe kon kalam mufti lagi na, nake. Jok beuhabéh hamé teuka. Putai peureulèe marfu, rafa, dham tapeuduek marfu. Peubalek u yup, tagila aju u yup. Peuduek tapak majrur. Beukeumong talak, ha? Tambah. Ha? Bak ulèe, rafa, rafu. Putra roh bak ulèe kheun, ya. Ka nyang sakét ureueng putra. Ha? Rafu. Rafu. Nyan ka laén cerita, Teungku. Nyan hana lé nyang kalon-kalon alumni dayah. Nyan bèk peugah pih roh alumni dayah meukalon lagèe nyan. Ka ipeugah hai jih seubayang hana wajéb lé jih alumni dayah, 3 thôn, 13 thôn kubeuet lam dayah. Kon ka beuet ikah lam dayah, ka amai doa burông tujoh. Masa 13 thôn ibeuet lam dayah ka hana wajéb seubayang jih. Ka trok bak makam teutinggi. Makam pungo. Nyan laén cerita, Teungku. Ka jeuet inoe, Teungku. Ka siteungoh sa. Adik-adik, nyang terakhir beuingat, Ahlussunnah wal Jamaah. Baca doa. Ha, nyan payah kubah racun-racun ilèe, na amin ilèe, tu tasambong lom. Ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحصل مقاصدنا وبلغ مرادنا. واستر عيوبنا، وإلى الخير قربنا، وعن الشر أبعدنا، واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا أتشيه وسائر البلدان المسلمين بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من الكافرين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا dayah Al-Huda Malikussaleh وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا الهدى، dayah Al-Huda Malikussaleh، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا dayah Al-Huda Malikussaleh وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nyoe nikot ata lôn kheun. Untuk jih lôn kah? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Neubri wahé ya Rahman nanggroe Aceh beuaman, sabe lam keudamaian. Beujih umi bapala. Neubri wahé ya Rahman nanggroe Aceh beuaman, sabe lam keudamaian. Beujih óh bandum bala. مولاي صل وسلم دائما أبدا. الله الله على حبيبك خير الخلق كلهم. Neubri wahé ya Rahman nanggroe Aceh beuaman, beujih óh nibak fitnah kaum Syiah serta Wahabi. Neubri wahé ya Rahman nanggroe Aceh beuaman, beujih óh nibak fitnah kaum Syiah serta Wahabi. Neubri wahé ya Rahman nanggroe Aceh beuaman, beujih óh nibak fitnah kaum Syiah serta Wahabi. مولاي صل وسلم دائما أبدا. bansigom donya. مولاي صل وسلم دائما أبدا. الله الله على حبيبك خير الخلق كلهم. Neubri, wahé ya Rahman, Abon dan Ummi umu beupanyang, nyan jeuet sabe neupeutrang di dayah kamoe teucinta. Neubri, wahé ya Rahman, Abon dan Ummi umu beupanyang, nyan jeuet sabe neupeutrang di dayah kamoe teucinta. Bèk dilèe neucok pulang ureueng syik nyang kamoe sayang, nyan jeuet kamoe peutimang Ahlussunnah sepanjang masa. مولاي صل وسلم دائما أبدا. الله الله على حبيبك خير الخلق كلهم. Neubri, wahé ya Rahman, banmandum gurèe umu beupanyang, nyan jeuet kamoe peutimang agama Islam teucinta.